diagnosi, stregoni, sbilfoni, cartomanti, negromanti, cafeomanti, bunigoeomanti, ò gnente da far. Sindrome comune, xe inamorà de l'orsa, bisogna che la sposa, ti pol figurarte. So mare e so pare fa na roba a porte chiuse, i ciama i sonadori, qua par i ciancaori, par no farla sfigurar. Insoma, i riva su l'altar e ghe xe el momento del baso, no? E ea che gaveva el sproco, ti pol figurarte, el primo baso, sten, e sbate contro el sproco. E seconda volta, sten, e sbate da novo contro el sproco, e tersa volta, preziosa orsa, ghe vien come na specie de povero disgrasià. E a se cava el sproco, va zo el peo e a resta nua come che so mare la ga fata. E a regina ciapa e tovagia de l'altare, la coverze, i sonadori perde el peo e scapa via. A la fine, zan, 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 in sete, sete, oto, i ga fato oto putei. E questo par dirve da novo che l'orsa perde el peo, ma no el vis. Andemo de vostra mare adeso. Eleonora Fuser, Eleonora Fuser. Grazie, signore, ha pagato l'imperatore, lo ammetto, un intervento ora vale 500. Bussa via, Margheritella, che sei troppo scandalosa, per ogni poca cosa tu vuoi solo una gonnella. Bussa via, Margheritella. Ancora un applauso per tutti. Grazie, benvenuti all'Avamposto, per loro che fossero qua per la prima volta. Ci vediamo sempre qua alle 7, alle 8, state con noi per un cicchetto, va bene? Grazie, buonasera.